Тӗп хуламӑр пӗрехмай мӗнпе те пулин тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Паян акӑ хаҫат-журнала ҫӗнӗлле майпа сутакан павильон уҫӑлчӗ. Ӑна «Советская Чувашия» хаҫат хута ячӗ. Республика больници умӗнче вырнаҫнӑ «Советская Чувашия» хаҫатӑн ҫӗнӗ суту-илӳ вырӑнӗ хулари ытти хаҫат киоскӗсемшӗн тӗслӗх пулма тивӗҫ. Хальхи пысӑкрах та, хӑтлӑрах та чи кирли халӑхшӑн меллӗ. Унта лавккари евӗрлех тавар туянма пулать. Суту-илӳ павильонӗ пӗтӗмпе 12 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Кунта 700 ытла тӗрлӗ хаҫат-журнал, кӗнеке, ӗҫре кирлӗ вак-тӗвек туянма пулать. Ку киосксӑр алсӑр пекех. Эпир кунта тухса хаҫатсем, журналсем туянатпӑр тата канцтоварсем илетпӗр. Мӗншӗн тесен то ручка пӗтсе ларать, то карандаш пӗтсе ларать, то ластик пӗтсе ларать. Эпир ку киоскпа кашни кун ҫыхӑнуллӑ ӗҫлетпӗр. Ҫӗнӗ киоскра банк карттипе тӳлеме, кӗсье телефонӗ ҫине укҫа хума, ксерокопи тума, Wi-Fi-па усӑ курма пулать. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр ҫакӑн пек пысӑк киоск уҫнӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн тата пысӑкрах ассортиментсем хутшӑнаҫҫӗ. Пире валли татах та лайӑхрах япаласем ӳскелеҫҫӗ. Халь ҫакӑн пек парне пачӗҫ. Кружка кунта и Советский Чуваший хаҫат. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал хальхи йышши павильонсем тӗп хуламӑрта тата уҫӑлӗҫ-ха. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.